Her wext şima weş ê, yona rey şima xêr amê gonî bernamê Gaxon TV, Gaxon TV, bernamê Zazakî, bernamê zon dadî ma, şima reyna xêr amê. Gêr embazon, êr mijar bernamê ma Gaxon TV honc sêr zon ma ser ma qal kên, la ma her ruej mijarê xwu, noz ma vaj gundêm xwu, çi qomîyaw dinya, çi bû, çi nibû, ma embazon xwu, nuştixwonon xwu, ronaşbîron xwu, roşnevîron xwu, ma on sêr şaşê telefon şima, nîyoz ma vaj laptopê şima, nîyoz ma vaj seyarzonê şima, yanî bilgisayarê şima. Êr meymon bernamê ma sinîk ma nuştê xwu diz ker vila, Tuc Meto. Tuc Meto haw Îtalya cuyen. Tuc Meto êr ma wazen sêr Latîn kulturî û sêr yi vindir, çi eleqey Latîn kulturî, ma vaj kî Yunon kulturî, Mezopotamya, Zazakî girêdeyê yobînon, çi tesîr kerda sê yobînon, inî dereqe fikir fom xwu ma ra von. Ez inkey hetonê ma vaj Tunc Meto embaz bîyer, ez şima ra vacir, şima z bîyerên pîyeser û embazon xwu kaş kên, nîyoz boncên, nîyoz dawet kên, sêr ma vaj bernamê ma şaşê Gaxon TV, Gaxon TV, şima zon Gaxon TV, TV Zazon o, TV şima o. Kerem kên, bêrên, bêrên ma pîya vajir û ma pîya bizon, ma pîya tey çîyon bîyar xwu vîr, çîyok ma nizon, ma eyîz bizon. Gêr embazon, sinîk mi va, êr bernamê ma sêr kultur Latînî ser û eleqederî yi bi ma û sinî yo eleqederê ma pîya esta, sinî yo tesîr kerda sêr zon dadî ma, nîyo zon dadî ma sinî yo tesîr kerda sêr yin. Yin êr pîyer bî zon medenîyet û ma z medenîyeta en zaf kihon iz tepîya mend çi semed, inîz ruej ruej ma qal kên û her rey ma sewna çî qal kên. Ez inêz vajêr, sê yo mijdon ez namê Seydê nivona inkey hima ro, la ma hend behs, Zazê ma hend behs Ehmedê Xasî kên. Ma hend von Seydê Ehmedê Xasî 120 ser cuwa ver zon dadî ma ser yo mewlid, yo mewlid çarno Zazakî. Mewlid Kurdî çarno zon dadî ma. Ma her Zazawo ki welatperwer, her Zazawo ki zon xwu ra hes kên, ma hewatono dest bi Zazakî kên. Ma von ki nuştê ma û verîn Zazakî kom, ma şên onîyên elfabay Erebî, Seyde Malay Xasî ija ra ma tepşên, ma con ra yên, ma von ija ra dest pê kerd nuştê Zazakî. Tey tarîxçî von wext Avesta, Avesta sera şeşt hotey Zazakî ya. Welhesil û kelam, tabî kî zon ma yo zono çi zaf qedîm, guerê hin teyon 4000 serr yo zon. Guerê hin qaniton, arkeolojîyon sê ma vaj Göbekli Tepe von, pîzo berz id. Ija ti onîyen kî 12 000 serr o kalkon ma estê, kalkon ma henîk ja. O, ma ona vaj, oy Meto can, ti xêr amê. Çimo ser, sarî çimo ser, xêr mîyon de. Şun şima zî xêr. Maşallah. Ina hefto cuwa ver, ona qede îrdîş pîya çinê, na îrdîş çarar da. Oxt mi girêdên, emş mi va wela ez veradayî xeber do. La wela ti çimo qey, ti çimo qey o çî ruhanî, çî Romayê. Ey çi verîn bî, ê. Keşîş verîn, keşîş tira vetî. Eke bo mi ra o, çi di heb xêvdon ê tuya pê, xêvdon ê daykon ma pê deston ra viraştên, vêvon, kênon. Ê, en yo umaz mi bi, ho doktora ken, ver mi binê doktorê xwu viraşt. Wextek şi welat, wi Meksîka ro şi welat, Oca di yez heywunu çî gên we, ey ra genelde ser tarım çîya ma xeber da. Mi tarım, mezzaluna cîr vetîn, mezzaluna yanî çî bereketîlla. Aryen, lawem teşkîn yona binê yê xeber bid ya da bixefe. Welhasî mi qalê torî çî tira ke, mi tira vetîn îşte torî çi qedo. Wele mi dî roj ome, en wir tore nîr tê erd, Huma tira razî, va deykê mi pêrşawit, mi va çimû ser. Otir. Eke te von, eke te von se ti zon, ti von ma êr sêr Latîn kulturî qal bikir ya. Hela ti dî ambazêk sîyer kerse zon, enê Direliş Ertuğrul est, ti dî çarsê çadirê Tirkon ameya erd ma, bacê bî musulmon, bacê pîyerdeyîş kerd, erd xo kerd hera. Gonên aw çax kilîm ti dî, onê kilîm milîm, xalî malî dokunma est. Ey ge virazên senat musnên yê pîyer Kird, Zazey, Ermenî e mileta ti zon. Inê o qidî yo kulturî çin e. Kesinlikle, kesinlikle o tira wele. Ya zaten ez rê rê xeber dun milet, ya da nişken xu bid fehm kerdiş. Ez bunu, ez yeqî keno ina miletik ha rî dünya cuyena nizdê 7-8 milyar a. Pîyor qîc yo dewe, pîyor eya dew ra o zuneyê xu eya dew ra girot, en hay bî vila sêr erdun dünya wa bî vila, êr hê cuyên. Mesela miyun kültür Meksika, Latin Amerika mi girdayê yi dî, mi Avustralya girdayê yi dî, Rusya girdayê xu mi dî. Yanî her ca de ez yo girdayê vînen, ez rê rê qedibun. Evun ya ez merkez pîyorîn da, ya pîyorê merkez mi d. Yanî wird hetu ra ez eşken yo girdayê viraz. Ey ra ez yeqî keno ê rê dünya pîyorê kulturu ez înu ken ma nişken bisanaşn ama her kultur yo rineyê esta semed însun ya semed bisanaşneyîş a. Eke deza ti dî von cuwa ver vercê Ewropa bin dengiz de cuyayîş, dünya yo rê bîya vila, şima zon ti dî keşîyê, yan zî ma vaj ambaz fon bikir, gemîyê Nuh pêxember şiya Cudî ser nîya rê. Îja ra pê cuyayîş newi ra sey yo do dewam kerd, yanî ti heqlî. Eger ti guerê dîno şuêr, ti heqlî. Eger ti guerê fikir zaneyê şuêr, îja tabî kî tarîx çî feqlî feqlî çî von. Ê, ez rê rê enqede vono, wextê ti qalê tarîx kên, eya xeber kena mi vîr. E vono eger însun wazen tarîx xwu newe ra raştîyê xwu binis ya da raştîyê xwu bimusse, wa bîyor gueşterîyê mi bikir, eg xwu rê qewil nikense, wa xwu rê eya zur ser, o qede wa xwu rê raa ra şur. Yanî însun heto raşt nîzon, zur ra înu ken. Ewa, yanî ey ra ez yeqî kena tarîx gereka binê newe ra binus. Yew ez tu qalê filiqê Nuh ke, filiqê Nuh, yanî gemîyê Nuh, çi semed ra omeya ê zerro, çi semed ra oca mîtolojî xwu guret, heto êr însun, heto in însun raseya, in çar ome, ey eger roj qismet bisi, semed ey ya ma roj xeber dun, ama ez ine vaj, filiqê Nuh, yanî filiqê zuneyî ya aslında. Yanî zuneyê newe, vun neolitik çağ, neolitik devri, daha doğrusu tarım devrimi enqede tira vun. Tarım devrimi 12000 ser wextik dest pê kerd, gereka dünya newe ra binusîyên, gereka dünya newe ra mîtolojî xwu ser bivinêrtî, gereka dünya ina her, in xele, in zeytun, in engur, gereka o qede yo humatîye gun bidên ci kî en însun ser inîya mîtolojî xwu taqîb bikerdîn, sê çilê haşt, gereka ci raştî bikerdîn, pê vernîyê xwu bivînên, heto ê ruej en însun gereka gun peyda bikerdîn. Ey ra ez yeqî ken semed ey ya yo ruejê ke îna ma eşkesi ma ser ey özellikle bi taybetî ma ey xeber dun. Yanî filiqê Nuh ya da zuneyê Nuh çi qede peyda bîya, çi qede omeya kumca, şiya kumca gêrewa, ma eşkên inê ser binê çî bikir, muşere bikir. Meto can, eke bo mi ra, inî çîyo ti zaf pê mereqlî, inî pîyer mereq min êst, heqeten. Eke mesela ti onên çî ra, ti onên cuyeyîş înson ra, înson gêra tim tim waşti, wir lingon xwu sera pê nişt bi, Hin kerra kera xwu dest, bawita aslona, hin vat ez aslona, ti aslon nîya. E reya pê însanîyet gêreya Humey, gêreya Humey, şima zon kî 1000 küsur pêxember est, her pêxember Humey farklı farklı do nîşankerdiş. Hetonê ma vaj Humey peyîn tîj bîya, tîja pê zî Zerduşt vat Humey yo, eya pê zî pêxember bîn amê, heq kitab amê, yo bîyayîş Humey îspat bû. Inî dereqon de gerek ma zaf qal bik la ma amê, ma bî sêr mejar xwu, ma hend fazla medejnê. Ver tu yo xeber vay, ez qeylo sêr aya xeber ra qalê xwu ez ver, ca de ez pê çî, yanî pê xeberun kêmatîyo ez vuno ma lez ser gerên. Îke wextê tu qalê humatî, însun, pêxember çi qede humatî ca ke, ez yo mînakê qîtalek bid semed Hezret Îbrahîm a. Hezret Îbrahîm von, ruecêk ez gêro Humê, mi hêverî tîj teqîb kê, mi zuneyê tîj ard qeyd ke. Von behcê ez zunyo, nîye, gereka zuneyê aşmîz ez teqîb bikir, yanî humatî gun bid aşmîz, aşm bisanaş. Behcê von mi zuneyê aşm teqîb ke, mi pê teqvîm xwu viraşt. Behcê mi astare teqîb ke, behcê mi en pîyorê yê erd nê pîye heta mi Humê xwu zerrê xwu dî aslında. Yanî înson gereka Humê zerrê xwu vîn. Hezret Îbrahîm Xelîl îz vatê yê enê ser ib. Evet, înson gereka aşm teqîb bikir, gun zuneyê aşm vîn, gun pê serru bisanaş, gun pê çi qede gaxon ma von la, bo dîqet bikirî, tarîx omo heto 2021 mîlat ra ver ma hê 10, 12,000 qal kên se, ine rind bizunî gaxon 12,000 ser cuwa ver pîrikun ma çi qede musno ey ternun xwu o ruej se, ey perno ard rasno ê ruej ternun xwu êr sê ma însuno. Ey ra ene ez qeydo çî vaj, ha. Meto can, ma ey pîro ser qal kên. Ti heqeten ez zaf cuda ca ca nuştoxono ma, ronakbîron ma falan ez tor mecbur bina. Ez têne ez îmkan çin ez yo ekîb rênir. Başlık başlık tirkî von ya, satır satır zazakî ma vaj. Ti ma peyda kên ma enî rey rey, ma rey rey ma enî dereqet miletê xwu hêşyar kên. Çiyek tey zon ma kêm vase wa tamam, çiyok nizon, embazêk est nizon wa bizon. Enî çî hol. Ma bî sêr mêjar xwu, eke ma vaj ti von Latîn kulturî. Sifte persê mi Latîn yo bina akir. Latîn çû, kultur çû? Tabi ez ver Latîn kulturî yo çî emş mi dayikê xwu ra va, ez qeylo ene û mazur ez vaj, ez zaf mixerîn cuyeno. Mixerîn çi qedo? Mi felsefe mi bine ilginç, ilginç, hani tirkî tira von ilginç, zazakî tira von mixerîn. Ez genelde mixerîn cuyeno. İşte yo ser cuwa ver wextik ma qerar xwu çî zewac da kişt, ondan sonra ma qerar xwu da ma ê ra pê hîn û mastîyê pîya cuyên, xonimê xwu verîn a, ya ez kênê dezê min a, yanî dedkênê min a. O werem nêwaşt çi ez bêkar bîyo, o en rejuna ez bîyo aşiq, ez bîyo şaîr, ez bîyo sê çi Mecnun, elawekîl, ey mi va ez vaj. O wele Huma tira razî, Humazê min kîyîz, va ya zaf pê bîşê, va îlla qî ti hûn ma sanaşnên, ya ez kênê gawir ya, zaf binêz eyna de rahat rahat çîz nîkena, ama qismet ivse rêş ez ono îtya hem qicun mi wa bisanaşn, hem xonimê min a verîn. Ene mi va ez qeyil bî şima ra vaj. Înson eger wazen dinya fehm bikirse gereka aşiq ib. Aşiq, yo înson eşken aşiq deykê xwu, o yo înson eşken aşiq Humê, yo înson eşken aşiq ruêb, yo înson eşken aşiq dar ib, yo înson eşken aşiq herr ib, yo eşken aşiq ezmîn ib. Yanî aşq înson newe ra wuna lingu ser, newe ra tira vuna ê, wele ti omê ena dinya, ti hê cuyên. Ey ra mi va nêz ez vaja o ma hîn mîyon mesele xwu kir. Ê ti, înşallah ti yo aşiq o, senîk ma aşiq zon dadî xwu yo, aşiq o xwu de Tim û tim dewam bib hetan roja peyên. Aynen, çimo ser, wextêk ez nêz vac, wextêk qalê zazakî bena ya da qalê zûn zazakî ya da zûn zûneyû ma vac, ez mi rê rê riyesê kuen bedên mi, riyesê, tu dî vûn la, hani titriyorum bazen. O qede ez pê kueno heyecûn, o qede ez pê beno şe, hem in zûn ra xeber bid, hem derheq in zûn ya însûnî rê xeber bid. Rê rê ez ine vûn, ez vûn belkî însûn eger nêşk xwu îfade bikir, ey însûn se, ez ine hol zûno yo vatek omo rase mi, ez o vati gereka însûn ra vej. Tu dî, Hezret Mihemed sallallahu aleyhi ve sellem ra vetîn. Vetîn ti sade bûn, yanî ti qarîş toyê meb. O çîk to ra vecîyo, ti gun ey însûn rast, ti gun cêr bûn. Înû ken wizûn, nîken wizûn. Mîz eynî mesele wa. Yanî çi qedek mi ra Huma, Humatîya pîl, pîlê pîlo mi ra en qede vo. Vo meto ti xwu rê milet ra vac. Înû ken yizûn ya da înû kerdiş iz nîyo. Yanî ama vun ti gun ine bûn miletîr. Ez ey ra ez qeylo miletîr xebero etîmolojîk çî yin vej, bingehê yin vej, felsefe yin vej, girdayûn yo ser heşt heb zûnû ra 10-15 heb kulturuk ez sanaşneno, girdayê yin ser inîna viraz. Ey ra ez zaf iz pê bîyo şê, sê tu yo Huma iz ma bî sanaşê, ma êr in wext id ma eşkên xeber iz bid. O derheq zazakî ya, derheq zûn ra xebatêk şima yê kên, Huma şima xwu vîra nêkir, taqdîr yê mutlaqa ser şima wa, ser çevrê şima wa, ser însûnûn ma pîyorîna, ez zaf pê beno şê, ey ra ez qeyil bîyo cê çî de xwu vaj, o qismet nasîb êr iz ma ome in hay. Îkî Holek ti est, Meto can. Holek ti est, ez yo çî vajir, ez sê tu xanimê xwu ra bîya cîya, kênê min û xanimê mi hê cîya cuyên, ama ez sê tu ma aşiq nîbe, ez aşiq zon dadî xwu ya, evuna eke eni bes. Çimo ser, her çi xêr. Wele yo însan wa aşiq de ben çinê, aşiq çinê ben wa bib. Eynî otir a. Ama aşiq zon dadî ez yeqî keno, muhîmatîyê yê rehet rehet nisencena. Yanî o qede yo girûnê yê esta muhîmatîyê yê. Tabî, ê Meto can. Enê ser xeber do. Meto can. En bo tira. En put me ho rehet nizenen, ero puto. Arya. Arya. Kede. Yedi xeber. Meto can. Bo tira ma dadî xwu ra bî, ma tira şî cîya, ma bî gird, ma şî cîya. Ma bira weyon xwu ra şî cîya. Ma xanimon xwu ra şên cîya. Rojêk be ma keynon xwu ra, lajon xwu ra şên cîya, ama ma yo tek zon dadî xwu ra nişên cîya. Aşq en pîl ino. Aynen. Aynen. Her çi xêr, her çi xêr. Bira, ama dest pê bikir, ine Latîn kulturî ser yo bina akir û ma dest pê bikir. Tabî, çimo ser. Pîyorê umazon, Uzr wazena, embazê şima yê guştarê kên, embazan xwu dawet program kên. Programa oneyon, belka hanî ti dî tirkî von ma göbek nerzên. Ama heqeten ma her kesir sey yo perwerdî, sey yo eğitim inî programa vîyarnên ra. Heqeten însan ma mereq eğitim hen nî, ê ra ma tipîya mên. Embazan xwu dawet kên, inî bername vila kên kî embaz şima pê bihes, zaf hol ben. Keremek Meto bira. Çimo ser. Pîyorê umazur ra ez hûnê silimon xwu şaweno. Holaya pîyor hêst, hêma gueşterî kên özellikle. O, ez wazeno emş derheq kultur latînkî ra binê mînako bid. En kultur latîno çi qede pêda bîyo, latînkî çinê ya. Heto kumca yo tarîx yê ez eşkeno bingehê yê miletê ma ra vac. Ez enê ser vineno, hetonok îmkun bib noqta noqta ez ser şino. Ey ra noqta verîn ma vac, latînkî, Latîn, latîn çi yanî? Latîn çi sifte ey vace embaz bizo, embaz ey nizo. Tabî. Latîn nume, îke enqede ma vaj, wextêk însun verîn Mezopotamya bini bini kueyûna cê xwu gen dewûn, îşte qabîle sîstemî çî virazîyena, en qabîlo mîyon hîn her qabîle yo yo nome nîyen pîya. Latîn aslında en yo nomek nîyo yo qabîle wa. En qedî yo çî esta. Ena qabîle wextêk cuwa pê omeya çî pê, mîlat ra ver wext Estarte, Fenîke İmparatorluğu, mîlat ra ver 1500 ma vaj. Îşte o süreç id wextêk omeya en het, oxt hîn nome ena buerix en qedim mend. Yanî Mezopotamya de wextêk qalê en cê kên, yanî cê Latîno kên, hîn direkt hîn tira von, von buerixê Latîno. Yî hîn zonik hê îtya. En qedî yo çî virazyo. Lingê Latîno, enî kom millet Latîn? Mesela kom millet a enke ez xêr xwu? Latîn aslında ez cuwa ver mi va, ez herhalde qeylo bine tam bingehê yi vic, Latînîz miletê Mezopotamya wa, bingehê xwu ê zerrû ra gena, daha doğrusu sêr bereketli Hîlal ra gena. Ine Grekîz, yanî Yunan kulturîz oca ra yen, ine Anadolîz girdeya oca ya. Ama inî çi qede peyda bî, yanî kê ra kê hîn peyda bî, enîn ma vaj. Ey ra Latînkî, daha doğrusu sîstem Latîn, xeberê Latîn mîlat ra ver 1500 kêk ticaret Akdeniz vûn tira, ticaret Ruê Sipî başlı ke, dest pê ke, oxt ra pê hîn yediyet kultur Latînkîz îtya nişt rue, çad nişt rue, hêverî Sardunya esta. Nizdîyê Îtalya, tam gueşê Sardunya. Hêverî oca. Behcê kot zerrê Îtalya, behcê Toskana, behcê Îspanya, behcê Gibraltar kanalî, Fransa, o behcê Fas, Tunus, Kartacîn tira vetîn. Hêverî, yanî tarîxê numeyê Kartacîn o, îke numeyê Tunus a. O Lîbya, Lubnan, Îsraîl, Jordanya, yanî Ürdün. Bir de çi, tam merkez yez Tarsus ra dest pê ken, çi Hatay dewam ken, yen Efrîn ra pê heto Haleb. Yanî en îtyat viraştê împarator Fenîke û bingehê Latînkî û Yunankî, zûneyê Latînkî ma vaj her zîyadûnê ra, bingehê zûn Latînkî, kultur Latînkî, qabîle sîstem Latînkî îtya peyda ben. Feqet o di îtya zerrê in Akdeniz, sîstem Akdeniz id di cêd monen. Yo het Latînkî, Latînkî monen, het Tunus, Fas, Lîbya, Lubnan, Îsraîl, Jordanya ya da Ürdün ma vac, inye tira von Maghrib, yanî ma xerîb. Inye xerîb monen, numeyên xerîb nîyen pa, Maghrib kulturî nîyen pa, ine Latînkîz, Latîn qabîle kulturî nîyen, ya da Latîn kulturî nîyen pa. Ey ra hîn nume ser Ruê Sipî ya, ya da Ro Sipî ma vaj, ser Akdeniz ya hîn nume otirîz bellu ben. Oxt ra pê hîn Latînkî îtyad monen, Latînkî xeberê xo çî ra gena? Tu dî program verîn id mi en qede va. Mi va zon Zazakî zûneyê kuantîstîk dualîzm esta. En dualîzm id yo vate, yanî yo qal wextik vejyena se maneyê yo qede ya, wextik tersine vejyê se yona mana tira vejyena. Ena çine ya? Ena qala verîn zaf muhîm a, pê wexta ena qal çend vêr ser şina, en hay deger gena, ama eşkena pêser bonyo, eşkena di heb qalo tîkişt id bonyo, nizo en qede. Ez ine Latînkî örnege, yanî mînake tersine ez qeylo vaj, mînake tersine çi mana esta? Lat, yanî qala lat a, lat wextik ti pêser wunên tal vejyena. Îke sîstem tal çin ew, sîstem tal genelde şarap, grappa türü, yanî çi ma vaj, yo tür içecek, yo tür şerbetek İtalya veya genel kültür Latîno vejyena. Hîn bine bine aslında felsefe eya qabîle çi qede cuyena, çine ra has kena, ser çine ya cuyena, ena felsefe ser yo qala bena tamam, eya qal tersine vejyese hunc eşkena eya milet rê vejîyo. Yanî hêverî pîyor tale, qalê tale zaf vîyerena, ama kek hîn latînî kultur bêlo ben, oxt ina qal tersine vejyena, tira vun in ho hîn latîn, hîn nîvun talîn, vun latîn. Ê ruej îz, ek şima dîqet bikîr, tale şarab id esta, kultur şarab îz, êr bütüne dinya ra ti vejsi, pê gişta Îtalya vun, pê gişta Fransa vun, pê gişta Îspanya vun. Yanî êr ruej eger in Mexreb ê zerrû çinya se, ew kêmatîye yin a, ama ez yeqîn keno en şaraba rind Tunus dîz virazîyeya, en şaraba rind Lîbya dîz, Lubnan dîz virazîyeya, Îsraîl dîz virazîyewa, Urdun dîz virazîyewa. Yanî muhîmatî eya nîya, êr ruej çi qede bena, ama çi qede cuyawa ena qal, çi qede omeya pê yo kultur virazîyo, ez mîtolojî, yanî felsefîyê mîtolojîyê qal ra ez enê vejeno. Tabî, ez sadece vatê xo vano. Meto bira. Eke mesela ma vaj bî sêr latînî û eleqederê xo ma zan zazakî zon ma, Mezopotamya ma, ey zon bîn, yanî kultur latînî ma vaj Mezopotamya ra girêdeyê xo û zazakî ra girêdeyê xo, zonê bîno ra girêdeyê xo, yanî ça ra dest pê kena? Ê, ez ke ûnîyena ocak ma çî qeyd kerd, ha. Hêverî kek virazîyo. Cuwa ver tarîx iz va, mîlat ra ver 1500 Fenîke Împaratorluğu pê zon aramkî ya, oca ra pê dest pê ko. Yanî latînkî ma eşkên oca ra hîn baz bîye. O zonik Hezret Îsê xeber dên, aslında o zono, îşte, ê ruej kum, mesela, kultur Xiristîyonê vun Hezret Îsa kum yo zon xeber don, bütüne dünya vuna Hezret Îsa aramkî xeber dên. Aramkî iz zon Estarte yo. Zon, o helabîn mi vala merkez yê. Tarsus ra dest pê ken, Urdun id qedîyen, merkez yê o îtya. Oca aramkî xeber dîyen. Doğal olarak, yanî natural yo çî ra, o zog oca xeber dîyen se kultur iz oca ra omo rasa ci. Ey ra zon Hezret Îsê vun ho oca. Ina 1500 mîlat ra ver dest pê ko. O girdeyê yo zazakî çinê ya, ya da girdeyê yo zonun Mezopotamya çinê ya. Eke ma tarîx id ene ma vaj, înson ê ra çi qede semed dîplomasîya, semed akademîya, semed bingehê zoneya, zoneyê ya, genelde zon bingehê qalon xwu latînkî ra ken, latînkî ra gen, feqet zoneyê ra îngilîzkî xeber dun. Îşte eynî sîstem mîlat ra ver, yanî 2000 serr ra cuwa ver, sadim pê zazakî, soranî, kurmuncî ya da tirkîyê êr nîye, tirkîya verîn. Pê enîna zaten cuyên. Aslında ene, eger mîz program verîn dîz mi va, zazakî zon pijare bi. Çünkü zerreyet qod bi, qod. Eke hala vîn, mesele qod îz ma vac, împarator Fenîke, qalê Fenîke ma vac, Fenîke, yanî fehm nîke. Fehm nîke, maneyê ena wa, anlaşılmayan dil, anlaşılmayan yöntem. Eke ma ene hol zun. Eger ê ruec îz înson mesela tijare ken pê kervanê roya ya denîza, pê gemîya, pîyorê yê nizonê ki qorsan est, ruec vernîyê yin gên îşte, nizon mal dest nûn ser, nizon çinê. O ruec îz eynî en qedî yo çî yin bi, sixentîyê yin bi. Ama qarşî bütüne qorsantîye ya, qarşî bütüne dizdê ya, mal zerrê gemî pê qoduna, pê şifre wa giroti bîn zuneyî. Ey ra tira vetîn zonig nîn fehmkerdiş ya da şifreg, ê ruec ma tira vun şifre ya da qod, o ruec îz tira vetîn fehm nîken ya da fehm nîben ini. Ey ra sadece zuneyî yê eşken meftê ina qutî akir, in malzeme tira vej ya da in malzeme ber yona ca rast. En qedî yo girdayê yê esta. Fenîke împaratorluğu ya da zun Fenîke, zun aramkî, en qedî yo bingehê yê esta. Ena bingeh îz pê zazakî ya mumkun a, çünkü en son zazakî Tu dî ma va la hato 638 ya da hato 640 mîlat ra pê, çît zon zerrê împarator Farsî ya da Persîyanê Sasanî omeya cuyayîş. Eger yo zonik hato o ruej omo zerrê sîstem bütüne akademî û dîplomasî û eğitim ya se, zerrê împaratorluğ se, ine rind bizonî o zoneyê xwu împarator verîn ra gen, ew împarator verîn ra gen, ew ey verîn ra gen, ew ey verîn ra gen, hato noqtawa verîn. Yanî aslında zoneyî yo bîn teqîb ko, ey ra ma eşken mînakê Sasanî bidik, Zazakî eger zon saray, dîplomasî, akademî yo se, ha, o zaman bingehê tijare Estartê dîz ina esta. Eger in qedî yo girdayî esta, o zaman ma eşken vac, pê Zazakî ma eşken kultur Yunankî, kultur Sardunya, kultur Îtalyankî, kultur Îspanya, kultur Fransizî, kulturun bîno ma eşken ca kir. Feqet ma nişken pîyoreyî ca kir, ama ez yeqî keno, zaf yi nuqteg hê tarî ma eşken pê ene biyar raştî. En qedî yo bingehê yê girdayê Zazakî esta. Ina ike en qedî ya. Yanî yo merdim eşken vaj mi ra, Aramkî yo Zazakî qe pî nîn, aslında ez nişken fehm bikir, ez ine eşken o merdim ra vaj. Bonî, înson ê ruec nizdê en tay hotê di heb zûnûn farqlî û merkezî ho xebêr do. En înson farqlî farqlî pê qalon a, farqlî pê farqlî cumle wa, pê farqlî telafuz a, pê farqlî çî ya, en qedê xwu ko farqlî. Ama înson verîn, însonik newe kuera xwu ke ceyê behcê pê Sumerûn şehîrûn girdo viraşt, en înson pê yo zûna cuyên. Behcê hîn en zo yêd yêd bi hera. Kêk bi hera bi farqlî, kêk bi farqlî bi newe, kêk bi newe bi yo zûn bîn. Ey ra ma eşkên in qede vac. Ha, tabî, înson Bereketlî Hîlal ra hetû Sumero yo qede teqîb ko, Sumero bîyo Aqadkî, Fenîke d, o kulturî Latînûk dest pê kela, Fenîke d bîyo Aramkî. Raşt ez otura. Ê ruej yo merdim bîyor mi d Aramkî xeber bid, ez nişken Zazakî cewab bicî ya da fehm bikir. Ama ez eşken ine vaj. O merdim wa tek yo çi vaj, yo mînak bid, yo konu, ya da yo sonik wa mîr vaj, wa o sonikê xwu qêdik, ez aya sonikê yî geno, zerrê yo heftîd, ruej 2-3 saet, ez gueşterî geno, zerrê o heftîd ez aya sonik ra bütüne felsefeyê bingehê ey zon ra pê Zazakî vejeno. Feqet Zazakî nîya. Aynen. Meto can, Fînîke, Fînîke ti von, îtya tabî caw zaf kon, ez vate texmîn kena ti îcar von, îtya hêt Antalya ser. Zaf manastir falan est, manastir falan est, kultur verîn est, mağare est, ma vaj ti dî mezelê bin erdon est, mezel ey qeralon aw çax, ey pîlon aw çax est, nuşteyê yin pê kerron sera est. Şar yen yo dinyay peron don, yo dinyay peron don, şen vînen, fotoğrafon xo oncen, ti behs ina Fînîke kên, lanî pê embaz fom bikir. Tabî, tabî, tabî. Eynî otura, ê ruej, ike ma helabên en qede ma vaj, Fenîke çi qede, Meto can. Meto can. Etya mesela yo şarederî esta Antalya, nameyê yê çi yo? Manavgat. Yanî iniz mesela namo tirkî nû, yanî îja ew Fînîke, îja ra ti onên ci ra, ma tiya rê rê qal kên, yanî Manavgat, ma. Manavgat. Ma name napa, Manavgat. Ma, yanî gat, ma eşken gara bîyer, oca ra ma eşken bîyer, yanî nume gê ra, nume gê ma ra ho yen. In qedî yo xeber iz ço eşken bira veş. Tabî etimolojî kum ya qal ser a vinirsi, gereka yo di saet a ser duşmişi beş tam etimolojîyê veş, ê ruej sıkıntı nîya. Ez inine ser çiya, ser rû sipîya. Yanî Akdeniz tira vejên la hêverî ro sipî tira vejên. Yanî tarîx id nome ey rue 10-12 huzar ser cuwa ver hêverî wextik nîyen pa tira vun ro sipî. Ey hêt sêr ra vun in ro sîyaw, ey rue hêt Azeryaya, ey Azerbaycan, çi, numeya çina ha, Hazar Gölü. Ewez vun rue zer o, yanî ro sipî, ro sîya, ro zer, îtya ra peyde bên. Çunkî numo verîn wextik nîyen rueya, pa yo renga nîyen pa. Oxt ra pê înson hîn fehm ken, hew kumca ra behs ken ya da kum yo noqta ra ho qaley ken. Ro sipî, ro sipî xeberê yê ê ruej mîyon tirkî d esta, mîyon zazakî d yona mane ra esta, mîyon kurmuncî d esta, mîyon sorankî d esta, mîyon farsî d esta, mîyon erebkî d esta, mîyon tunuskî de esta, yanî xerîb, Mexrîb kulturî, mîyon îtalyankî de esta. Ene îtalyankî guereb 3000 ser yo giredeyîye esta. Ene îtalyankî zaf weş a. Ti zon vun se? Tira vun aruspî. Yanî a xebera verîn awa, maneyê ti zon çine ya? Maneyê Şêx Etruskî. Şêx esta wextik tu dî dewon ma, wextik yo şêx homên, înanılmaz yo çi dîyên ci, yo hurmet dîyên ci. Çunkî zuneyî ardîn tiber ra, zuneyê humatî ardîn tiber ra, zuneyê kultur bîn ardîn tiber ra, medenîyet dinya bîn ardîn. Eynî sîstem îtya dî pê şexon Etruskîna vecên, feqet nomê şexo Aruspîşî, yanî Aruspî tira vetîn. Aruspî yanî şu ez ro sipî ra wa. Mi zuneyê mi ro sipî ra oyen. Bingehê zuneyê ro sipî Mezopotamya pê Fenîke ha yena, girdayê bo, girdayê tek yo qal, bütüne yo tarîx, yo dönemîz eşken tamam bik. Yona ca, mesela Sardunya esta. Ê ruej şima pîyorê yi vac, ena xeber îtalyankî ya, ez enê vuno, wile raşt a, hem îtalyankî ya, hem yunankî ya, hem zunun bîni ra wa, ama bingehê yê girdeyê aramkî ya, aramkîz girdeyê bingehê xwu, hele hele sêr akademîya, sêr zuneyê ya, girdeyê xwu kuê Toros ya, kuê Zagros ya, yanî çi, Mezzaluna Fertile tira vun la, bereketli hilal. Girdeyê oce ya. Mane yê şar dinya, şar dinya, yanî şar dinya, o qedî yo ca nîyen pa, o qedî yo ca gen. Yona xeber, ene Sardunya etimolojî yê en qedî yo maneyê esta, yanî şar dinya tira vun, maneyê ena wa. Ene zazakî zaf net yo cewab yê est. Yanî kum yo zora, maneyê çine ya çi zaf muhîm nîyo. Zon muhîm olan, bingehê xeber id, maneyê tam olarak eger ha girdeyê raştîyê xeber se. Eger zazakî maneyê tam ha girdeyê raştî se, o zaman xeber zazakî omeya vatiş. Ha, di heb qal ome pîhet, ê ruej înson yo qal hesebnen, ama zon zazakî ra di heb qal, di maneyê est, ey ra ma eşken îtya ra çi bikir. Yona qal ez qeylo îtya mînak bid. Roma. Îke bütüne dinya ra evez Roma, qalê Roma zazakî ra ha yena ya da bingehê zun zuneyû ra ha yena, ser ey kuyu kutsalu ra ha yena. Ço belke înu nîkerd. Di heb qalê, di heb xeberîyê, ru, yanî ru, ine ru maneyê ru wa, yanî deniz anlamı. Ma, qalê yê ma ra yena, ma, yanî ruê ma, bizim deniz. Îke mi ena xo mîyon cuwa ver mi qewil kê, ev mi va ez ine şêr milet ra vaj, belkî ez fehm nêkir, ya da belkî ez nêş xo îfade bikir. Ez omo koto mîyon ina etimolojî ina qal Wîkîpedîya ra, ina deqa kum yo û ma ez wazen eşken etimolojî Roma fehm bikir, eşken şiyor maneyê çi bikir. Etimolojî Roma vun, îşte Roma îtya ra yena, îşte Romanus ra yena, nîzun çine ra yena, yalnız vun maneyê raştîn, vun latînkî en qede, vun maneyê en qede wa. Mare Nostrum. Mare Nostrum, latînkî, ê ruecek ma tadê zazakî zî maneyê ruê ma hesibîyen. Nostrum ma hesibîyen, mare ru hesibîyen. Mare Nostrum. Von kî, von, yanî tamam qal ça ra ha yena, ey ma nîzon, sadece ma zonik ha Romanos ra yena, yalnız vetîn îşte mane ina qal latînkîz tira von, von Mare Nostrum. Mare Nostrum zaten ê ruej qalê zazakî direkt maneyê ruê ma hesibîyen. Roma ya da ruê ma. En qede ez inêz îtya ra biqedîn. Toskana ya ruej mi va, ez yeqî keno û ma zo eger gueşterî niko ez qeylo eyêz di heb qalon yê vaj. Toskana xeberê xwu Toros Xana ra gena. Yanî kê Toros ya da Xun Toros yo, ya da Toros Xana ya da Torosluların evi ma vaj ya da Toros'un evi anlamını taşır. Maneyê otir vejena. Ena qal tirkî diz esta, yanî ê ruej ena qal tirkî diz omeya vatiş, otir yo girdeyê yê zî esta. Ser eneya mi yo yazî nuşt ya îtalyankî, Huma tira razî, wile gazetecî ê ruej Huma rehma pê bikir, werib yo aş cuwa ver merd. Eya zaf pê bîşê, o girot da çi ulusal yo gazete, en qedî yo latînkî yo çi yê zî semê Toskana wa, semê Toros Xana wa, yo çî mi zî est. Enê ma vac bingehê yê çî zî est. Hanî sunum, ma eşkên sunum îz bikir semed enê ya. O sobna yona dîne heb qalon semed etîmolojî sêr hanî kultur ya ma vac. Gresya, îke Gresya, Yo deqe. Vac. Weş ame, yanî bo ez niwazena qalon tu bibirnir. Heqeten ti him zazakî zon dadî ma weş qal kên Meto. Belka aw semed îrîşê tu hend bîya derg. O him ez inî çîyo ti eleqedar pê bên, ti zon yo şar, yo şêrlîk, sinî ben şêrlîk, pê tarîxçî xwu ya, pê dêrvon xwu ya, pê edebîyatçî xwu ya. Pê edebîyatçî xwu ya, pê şerwon xwu ya, pê qanûn xwu ya, pê kultur xwu ya. Welhesir inî pîyer lazim. Eke belko mesela ma vaj kî inî çîyonê kon zon ser, inî tarîx dinya kî resmî est, inî çîyon sê ma mereq niken, eleqedar niben, mehneyî nigêren ci. Ama ma hê gêrên xwu, ma hê gêrên zon xwu, ma hê gêrên tarîx xwu, ma inî çîyon gereka mereq xwu bikir, ma fom bikir, bizon kî yo mileta sê miletê tirkon, yo kulturî ro çandî xêr kerdeyîş çî ki çinî, ma ra ber, erebon ra ber, kurmancon ra ber, latînîyon ra ber, aremon ra ber, welhesir berd, berd, eke yo zon weş ard binati, yo qijok tirk êr yen dinya, vatono zon dadî xwu qise ken, von ez a tirkî qal ken. Nivon kî kalkon ma etya ra dizna, îja ra dizna, etya ra berd, îja ra berd. Ez wazeno, eger pers tu xidî, ez wazeno ti dewam bikir, ez yo deqe pîma o telefon ken, nê îxtîyar bêka yo çî bîyim, ez cewab don ci, ti qal bike zoya. Tamam, çimû ser. Îke çiqedek umaz majîr va, atu telefon xwu biqedin, ez şima gueştarî kerdur, ez derd xwu vac. Wi von dizneya, ya da zun ma omo dizyo ya da kultur ra girota, nisun çine yo sürü çi yê est, yo sürü bingeha yê est, yo sürü qal eşken ço vac, yo sürü ço eşken derd xwu vac, ço eşken rê rê biqerî semez ine ya. Feqet ene ma bizonik, zon tirkî wextêk Mezopotamya ra ya da kuê, ya da miletê tirkî ma vac, wextêk sêr bereketli Hîlal ra yêd yêd şî hêt Anadolîya, oca d Anadolî viraşt, eyêz birê ma bi zaten. Yanî ma z berrixe kiştib ma eya berrix ray. Eynî milet omê tehşê teqîb ke, teqîb ke, teqîb ke, heto omê rasê Gresya, yanî Yunanu. Eynî milet bejî hûnê ome pîye het, tujarê xwu ke, pîya tujarê ke, sê Aramî ya da Fenîke împaratorluğu ma vaj, mîlat ra ver 1500, en qedî yo dünya ilk kez deniz ticareti virazîya, gemî gird virazîye, yanî ê ruej Titanic şima von la, eynî Titanic ez eşkeno şimar, ez yeqî keno, eşkeno şimar vacîz, eynî Titanic 3000 nîm cuwa ver iz virazîyawa. Yanî wa ço mi ra nîvac, ê ruej însun zaf o vêrser, evet, teknolojik olarak ya da malzeme olarak epey ho zarar dun dünya, ho çi naturalizm dünya ho mehf ken, doğru ya, raşt awa. Pê plastîkun mlastîkun çiya. Ama ine ma rind bizun, o însunik, o malzemek eşkên biyar pîye het, pê yo gemîye sê Titanic 3000 nîm ser cuwa ver virase, pê natural malzeme wa eger biyar virase, demek ki o însun yo gum ho ma ver, ez înû keno. Eger ma sê o însun ra yên se, ma gun xwu tepîya neheseb zaf, ma gun hêverî zuneyê yin fehm bikir, ma gun xwu rast. Ey ra zun, kultur, zuneyê Tirkû ra tepiş, Yunankî ra tepiş, Îtalyankî û Latînkî ra veya Îspanyolkî, Fransizî ra tepiş, pîyorê yê yo berrixê hetetê çî ra peyda bên. Oxt ra pê medenîyet xwu kê hîn oca newi misen tu dî yo dewid, mesela en qedî yo çî ma vaj. Yo dewid yê hîn însun bini ben çî, ben hera, hîn eya dew cîr qicik yena, bejê seken, işte, xonimê xo pa qicun xo şin, yona cad, yo dew virazen, yê eya dew virazîyena. İşte en însun hêverî pê dewun qîçalekuna viraşt, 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 coğrafya, coğrafya degiş kerda, ome ê ruej Latin, İtalyan, işte, kültürü virazîya, kültür Latini virazîya, kültür Yunanı virazîya veya vesaire, vesaire kültür virazîya. Feqet en çi qede virazîya? Pekî tarîx id en qede yo viraştiş çend wext gen? Enêz ez eşken şima ra enê vaj pê reqemûna, înson serr id 12 kîlometre şîn bîr. Yanî biyarî hîn qiyas bikirî, jeolojîk olarak şima biyarî metre renê, yo, yanî serr id 12 kîlometre biyarî hesab bikî, ez înû keno zerrê 5-6 hezar id, însonik ser kuê meselûna Fertî ra yen dinya oca zunayê xwu, qalûn xwu misen, oxt ra pê heto sinir Ege ra pê kuen wever, yen heto Yunanus. Yanî înson yed yed çi ra, meselûna Fertîle ra ya da Bereketli Hîlal ra yed yed hîn xwu vera don, oxt ra pê rasen ey ceyûn bîno dîz, kultur bîno virazen, zunûn bîno virazen, ama xerîb nîyo. Yanî berrixê kiştê bûn ma dib, kiştê dewê ma dib, eya berrix ra ho yen. En qede vaj, semed çi ya, semed ma. Yanî însonik êr ho o zu xeber dun, o zu çora cêra nidizno. O zu ser peştê xo wa, zerrê torê xo de ard rasno, ocak ho cuyen ard rasno, ocak ho ey ser emir xo viyarnen, kultur xo viyarnen. Feqet o înson ez yeqî keno ruej fehm bikir se, girdayê yi, zuneyê yi, bingehê kalik yi, pîrikûn yi, girdayê Mezopotamya, yanî Sumeru ra, heto girdayê mezelûna Fertî ra, heto Bereketli Hîlal. Eger bizun in qedî yo girdayê yi esta se, ez yeqî keno nizdî ra gereka mezelûna Fertî ra cennet îlan bikir. Heme dinya gereka qible îlan bikir. O ca gereka ser destûn xo wa tepiş, dinya ruej mîlûn însun gereka biyor, ey zerro ziyaret bikir, tarîx gereka newe ra hûne binusyo. Yanî yeqîn mi gore ew o. Ê ruej çin, kultur çin, yanî Asya ra ti tepiş, heto Latîn Amerîka ti tepiş, pîyorîn yo girdeyê yin herra kutsal esta. Eger aqil bî se, wer xwu vecê se, oca kutsal îlan kin. O wele eger en qede viyarnen se, wele ma ço qarîş ço nîbi. Ene vaj, şima cê çi pers kî, wez îke şi, o ez hîn çine vaj. Neyse, ez mutlaka yo vatê mi est, ez utya. Û ma zê gueşterî kên, rê rê yo yorum binusî, ma baş şima yê gueşterî kên. Gerçi saetê ma zî tamam. Qisûr Cimon, bira, heqeten Hec Mehmed babî mi, pî mi telefon kerd. Ena saet, eyvallah, ena saet mi va eceba cey çî zaf muhîm est. Înşallah. Wa embaz Qisûr Cimon. Zaf çî muhîm çin, îşte semê mi ra yo bini nesîhet waşt bikir. Mi va cê bêka sobna çî est, ina saet çerey çî nikerdê. Tamam. Ez wazeno yo cend çî serik. Mesela ê ruec înson bidî nome harfon xo von se, nome harfo. Von alfa be. Eke ti vun alfa be ça ra ho yen, bingehê yê kumca ra ha yena, rehet rehet ço însun nişken îfade bikir. Vun wile ca ra vun, numeyê alfa be. Niye? Alfa be, wextik yazî pê murekkeb, newi murekkeb ca kela, wext Estartê ra ez o vun, wext Fenîke İmparatorluğu ra ez o vun. Oxt yazî dest raşt ra nuştiş dest pê ke. O yazî hîn tek tek herfê yî gereka bêlunî, herfa verîn alaf, herfa bîn bîwa, bewa yanî. Ena qal omeya, şiya Yunankî d eynî xeber girot. Tira von se Yunankî d, nume herfun Yunankî şima zon çin o? Alfa bî. Ena wa. Nume Tirkî, mesela zerre Tirkî d nume herfu çin o? Alfabe. Ya da A B C tira von la, aslında genelde alfabe ra ê vun. Eger alfabe wa se, o zaman alaf ra, elif ra ha yena. Yanî elif B ra ha yena. Ê ruec eynî qal, miyun Erebkî d iz esta, elif B. Eynî qalik çiqedek ê ruec dî, mi qala Heleb ke la Heleb. Heleb, qalik pê mutasyona ê ruec bîya Heleb la. Aslında ver wext elif ra ha yena, alaf ra ha yena. Alaf qala verîna aslında, yanî herfa verîna. Ê ruec dinya ha latînkî herfo ha kullanmış kena ya da ha pê cuyena se, bingehê qalo herf ra peyda bena, bingehê herf iz felsefe yê kumca destpêk o, oca ra ha yena. Yanî ey ra zaf çî do tenik sey yo mî ya, eger ma eşkê e mî fehm bikir se, aslında ma eşkên vacik, ê wele ma hê cê çî raşta giridun yo bînîr. Yanî ma gun zaf bîr nişe, yo iz mi umazu ra va wextik ti tîya nê, mi en qede va. Yanî ço numo to de ma nidizno. Kumek êr ho pê kum yo zuna cuyen se, en zu zerre ser kueyun bereketli Hîlal ra, çi meseluna Fertîle ra, eşt ke zerre torê xwu tê ard, oca kulturê xwu înşa kerd, ho ser ey kultur ya pê o zun xwu wa xeber dun. Yanî Tirk ho pê Tirkîye xeber dun se, ey yawa ho xeber dun. Yanî xwu tê berda. Latîno otir xwu tê berda. Yanî pîyor berrixêk kiştê mad, kiştê dewun mad wextik cuyen, aslında eya famîlya ra ha yena. Ma gun girdayê yin viraz însun kaşik ser zuneyî, însun gereka zaf hîn xelet ra gun zaf hîn nişyor, îmkun çinyo. Îmkun çinyo, ez o qale mezeluna Fertîle keno, paradîzo keno, Eden keno, cennet keno, eynî cad ê ruej qale sadece cehnima bena. Ê eynî cad ê ruej kueyê hê vêşên. Eynî cad, yanî însun gereka ena xelet ra gun hêverî xwu bid kişt. Ey ra, yanî, enez ez vaj, eger însun xelet ra xwu da kişt, ome raştî ser se, ene rind bizunî dinyad gereka mîlyon însun ruej gun şêr ey erdo, eya her gereka zîyaret bikir. Çunkî pîyorîn girdayê yin ha uca. Ama ena xelet ra gereka hêverî însun gun xwu bid kişt. Ene ez ene qeyl bî vaj. O sobna ez yeqî ken wext ma est, tamam. Eger ma sare umazu dajno se, wa qusur ci nîyawen, ço qeyl bine xwu rehat ik. Yanî ço xwu vatê xwu vun, ço xwu qêr xwu vun. Bir de en pîyorîn ez pê hobî kena. Yanî mi, ez mi xerîn cuyeno. Daykê xwu ra ez emş ma qal ke, mi va dayê, va îşte, Tim mi ra heto qijê ra ez otir. Ez loqunta de xebitîyen, mi firaq çî şitin. Çerre mi pere yê nêdê, mi tim eşin pê oyun moyun çî, Atari matari çî kê ke. Ve dî bo qîç şero enê ken, qîç şer îna ken. Ê roj 35 serre ya ez, 36 serre ya neredeyse. Mi ra vana bo heme ez eynî qalê xo ha dewam kena. Bo en ho îne gel pêr, ti xo îne bikir nizûn çinê. Mi zî ena tira va. Mi va dayê, dayê. Mi va ez hema qijê ra tim ez tira viro. Ez mi xerîb cuyeno. Willa ez sey ço nîşkeno bijî. Ti zona ci? O, emir weş. Meto can, saet weş. Mesela Îsa Nergiz, embaz, Serkal İl Başkan Antalya'ya de HDP o. Von Manavgat ra nat Sêrik esta, von Sêrik ra nameyê cê zî yo Kird nawo pa. Antalya miyonî kerdo awon, von. Îsa Nergiz ew qede von, ma zî ma va, ti dî Manavgat, ma navgat, napa. Ma va Fînîke, ti va. Mesele inî mumkun pîyer mîtolojî, tarîxê inî qalon, mîtolojî ser hîjê yin bikir. Kêk xo ça ra yên, ey ser xeftîyên zaf yo ke ercîyaye ya teykin. Komo siwa vaj gerek çi vatê xo zî vacir. Çunkî heqeten ma xo rê tarîxi, tarîx rojê ma nimto. Yo pîl ma vatê, tarihin derinliklerinde tarih günümüzde gizlidir. Ma xo rê tarîxi, tarîx rojê ma nimto. Yo tarîx ma o kuek gird çinê bîn se, yo zono sê zon Zazakî. Kî hetonê Ehmedê Xasî ço yo nuşti ser ninuşt. Eni zon hetonê ena roj namê. Mutlaqa yo cawo yo giron est. Mutlaqa yo medeniyet xo cuyaw. O medeniyetî mutlaqa ko ma nuştiz. Guerê mi ama şima zon kî Kütüphanesi, Bağdat Kütüphanesi, Diyarbekir Kütüphanesi, Şam Kütüphanesi zaf piyerdişon di vêşey, yanî ti dî serabin bî. Hem wext îstilay piyerdişon, ma vaj beratê Xristiyanon û Musulmanon, wext Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inî erd wetonê kot bin deston. Çîyo newi, çîyo verîn çi dîw, hetonê eşkaw vêşnaw kerd vîn, kî wa ma ser, wa ma feşil, yanî ma veng mevêr, ma yanî bizi boşa çıkarmasın diye. Tim dagirkeron enî tarîx ard, çîyo ait yin nû, co waşt bîyer ra bêr, dewlet, împaratorluğu, kultur ey însanon, mileton verînon nuşteyê yin vêşney. Eşt adir, kerd mizel welhasil. Eke ez wazên zon ma mizelik. Ma zon xo mizel. Ew semed ma cî tîron von se. Von Zazakî mustakîl yo zon. Zazakî mustakîl yo milet. Coğrafyayê yi yo a. Ez ina qalê xo dubare kî. Bo mesela, ti dî kî ma kalkon xo ra muse, ma Newroz ra de kilê Armîno, ma bacê muse kî Newroz yo bayram a, yanî kilê Armîno nîya. Tey çî, tey embaz ma yers bir hala ma ra qalin bo, ma kalkon ma vat ma kird. Kalîk ma nî tarîxçî, wele nî milî, nî bilim însanî. Kalkon ma, Zuneyê mîtolojî ra epey zuneyê, ey sunikî pîrikon ma vetin, ey sunikot, ê ruej unîversîte nişkên bingehê yê zuneyî ca kir, ma dîrek yin ra girotîn. Ey ra tarîx ma enqede, pê sunika omo virazî. Kalko ma yo wext hamo xwu Zaza dî, yo wext hamo xwu Kird dî. Kom tesîr kerda ser xwu aw dî. Yo wext hamo xwu Osmanlî dî. Ina ike zaf kalîk ma yê newi virazîyen, inî qijêk ti dî, ma vaj xwu nî Kurmonc, nî Zaza, nî çîne zon, Tirk zon. Sewe bir tu yî serno xwu ra von ma Tirk î. Yanî inî kalîk onên kal, yanî îlem çîyok vaw, aw qêdo. Bo mîsal, Meto can, qisûr ci mon, ya, nê, nê. Eger ma weyr inî çîyo mevej, inî çîyo ma qal kên pîyer veng ra şên. Bo mi ra. Eke bo mesela welat Kurdistan çer welat o, nîya? Ti onîyên letê Başûrê Rojava, mesela ti dî êdî Sûrîye Kurmanc cuyên. Ti onîyên Bakur id Kurmanc cuyên. Ti şên Îran Kurmanc cuyên. Ti şên Başûrê welat id, hêt Îraq id Kurmanc cuyên. Ama bo Zazay inî çar heb cem ra sadece ve sadece Bakur id cuyên. Ene, yanî çi mane? Ti dî von yo millet, wextona ek millet da gerek coğrafi birliği yi bib. Yanî yobîyayîş coğrafya yi bib, o zon birliği bib. Yanî zon yin yo bîn fom bikir, kultur yin bib. Eke, eger şima vajir, wele Dêrsimkî, Zazay Dêrsimkî lehçe Zazakî ya, tamam ser, tamam ser. Çünkü ser 80 ma yo bîn fom kên. Ti vaj Zazay Sîwerekij, Bîngol û Palo û Xarpêt yo bînon sera 90 fom kên. Raşt nîya? Ê. Ama vatê min o ben, Tunç Meto, eke xeyş Zazon ço fom niken, kardeş yanî. Xeyş Zazon ço fom niken. Yanî ne, qey şima înkar kên yanî? Eger Hela zona, hela zona vona, Meto ca, qalê xo qeynina. Hela ez ona vana tê embaz von ya von ma cîr cîron von ti 40-50 ser von ti meselê kirdon id xeftîyê von ti qey ona qal kên. Ya embaz, tu 40-50 ser cuwa ver, no 200 ser cuwa ver, sê kirdon Zazon tu zazacitî kerd yo hereket bikî ez, mi desirmayê kirdon nikerda. Mi desirmayê kirdon nikerda, ez pê şeref serberz a. Ez welat kirdon o serbixo azad iz honc wazina. Ama ez sey yo miletê Zaza dîl xo, zon xo mustekîl, lehçê çi zon qebul nikna, miletê xo sobna yo milet qebul nikna. Enî heq o. Eger mi ona va, eger mi ona va, eger yo Tirk va, sey Îsmaîl Beşîkçî va, Kird yo mileta, welat yin est, Îsmaîl Beşîkçî ben Kird we? Neyse, ti qalê xo tamam bik, ma bigêr, ma êr bername bigêr. Ene bername ma tabii ki, eğitim, meqsed eğitim ra zaf bername muhîm. Enî YouTube cê xo d monen çi wext qij ma weş bizon, şêr YouTube gêrin, enî vîdeon guştarî kên, yo qal tira bimusîz bes a. Aynen, aynen. Çimû ser. Tabii, mi cuwa verî zî mi va, îna irqî îdeolojîk girdayê mi globalîzm a. Yanî globalîzm eger rêc 8 milyar însun yon noqta do mi pîser se, ez yeqîn keno mi eya wa. Ama eya noqta ma eşkên ca kir, ma eşkên peyda bikir, eye ma nîzun. Ey ra zaf îna irqî yo vatê xwu ez nişkeno vaj, ama ez eşkena ne çî vaj. Eyek tu vay, ez ne eynê tu bingeh ra ez geno ser bineno. Tu dî tu va la ma nîn fehmkerdiş ya da însun xwu fehm niken ya da însun fehm niken. Aslında suç însun nîyo, eger ma nişkê xwu bid fehmkerdiş se kêmatî ha mat. Ey ra yo ek fehm nikyo se, ez yeqîn keno suç yi nîyo, ma nişkê xwu bid fehmkerdiş se kêmatî ha mat. Yona çî ez vac, zuneye bingehê pîyorê felsefun însun ser arduna. Ey ra in însun dönem dönem yo bine zuneye xwu kerda vîn. Tu dî tu va la, kerda vîn veşnawa, kerda vîn eşta bîn awk, pê ser baraj viraşt, kerda vîn adir nopa, kerda vîn, ez enê ra ez yo mînak tik têna duna, Hîpatîya. Hîpatîya şima pîyorê yê belke numeyê eşnawit ama zaf yê belke hema ma nîzun, 400, mîlat ra pê 400, zerrê Îskenderun id, yanî Misir id, zuneyê astrolojî ra tepiş, matematîk ra tepiş, hetû felsefe, teolojî, ina melema profesora pîl Hîpatîya, kîlîse ard, hukm na ser, yanî şerîet qanûnî kîlîse dî zî bî. Tira vetîn engîzîsyon, ê ruec, ine ma cêna çî vecen ama ine yine d vetîn engîzîsyon. Engîzîsyon wextê qerar yê de va Hîpatîya duşmenê Hûmê ya, Ey ra vuna işte Huma çin yo, Huma nîzun gök bilimi est, nîzun astroloji est, nîzun çine derheq yê qerar da, welhesî da kiştiş, ard zerrê meydon id vêşna. Ama wextê ya vêşna, tira vetîn cadı, cadı vetîn. Ina bîya cadı, zaten cadı sîstemî o tira pê başlî kerd. Ewropa dî zaf ceya sey Hîpatîya însûn îz ome vêşnayîş. Ey ra zûneyê en însûn îz dima vêşnê. Eynî ruej vist zerrê mezêl. Zerrê unîversîte Îskenderun id, yanî wext Hîpatîyat, ew zûneyek eya cinî dinya ra ard pîser, hema ê ruej unîversîte Berlîn, unîversîte Oxford, hema en hay zûneyê nişkê biyar pîser. Deza Meto. Ya. Embaz, ma ena tidî guerê çond deqon tê person embaz kêr ma ênon çî biko ma biqên. Ma person xo ona kir kir cewab bidir ci, çunkî bernameyê ma saetê xo kera di. Mesela Îlhamî Batarê von Almankî vonê A, B, C, semê alfabeya fêk çî o qid von. Tabî, ene ez cad vaj, wa umaz cad çî bikir. Almankî zon Ural Altay girdaye, qal Ural Altay ra yena. Ma wextêk alfabe sîstemî aramkî d virazîye, aramkî ome latîno, yanî ome yunankî, yo qisim Anadolî girot. Îtya d nome herfo alfabe hesibîyen, ama Ural Altay hêt ser ra, mesela Macaristan, Hungarya, Cermanya, nizun çine, inî hêt ser ra, Ural Altay ra yo zuneye alfabe girot. Oca d herf verîn ome vate, herf verîn z A, B, C ya da A, B, C ome vatiş. Eynî kelîme tirkî d zî esta, ama tirkî d kelîme heqî zî esta. Yanî hem alfabe esta, hem A, B, C esta. Ey ra sıkıntı nîya. Yanî ew ez Ural Altay, işte Semîtîk zun, bir de Latînkî zun çiqe de virazê, 3000 ser cuwa ver bî vila. Yanî pîyor pîya girdeyê yin 3000 ser nivîyerin. Tamam Meto bira, ma ona lez lez ona şi. Ene yo embaz Yılmaz Adem, Yalnız Adam, komse, mi çe nidî. Eyro ma sîyer ken xêr amo. Von tu çagî va bereketli Hîlal ha uca herhalde. Îca çaw yanî von. Oca Tarsus ra dest pê ken, hêt Dersim, Malatî, Maraş, Çolîg, yo qisim Diyarbek, heto hêt Şirnaxa, oca d Cudî d Elyan, oca d yo parçeyê nomeyê Toros a, Toros ra pê Zagros dest pê kena. Zagros îz kueyon nizdîyê Hakarî ra gena, heto Kirmanşah, Farsî, yanî Îrun, Kirmanşah şina. Gueşê yewbîn oco, yanî gueşê bereketli Hîlal çî ra dest pê ken, Tarsus ra dest pê ken, Malatî, Çolîg, Pali ê zerrî ra gen, heto Kirmanşah dewam ken. Aynen öyle. Ma ê bon sonra persa muhîm esase ma vajir. Embazên, ez zona, mesela, mi xo mon sîyasetî zaf menda. Ma hend perwerde îdeolojîk dîniz, ama çîyok en zwar perwerde milet ra remên. Yanî, ez zona inî bernameyê ma tidî sinî Meto bira vacir. Hela ke mesela ez tîya balkonê mi esta, balkona ver rîyer ona şenîyer qerebalix ti zon. Xur her kes o kar gurê xo do. Vera ver mi tê restoran est, mesela re re yo cinî yo carmîyen nişina ro, di heb carmîyen. Yakup Koçak ome ena şew mi beşdarî ke ome, ez silom bidîye sanatçî ma, çimo ser xêr ome, dewam bikir. Lütfen. Yakup Koçak mi çî da ekran, çimo mi ser o, mi êr 2 saetî guştarî kerd, zaf ercîya yo embaz, hem kurmancî hem tirkî. Mi tom 2 saet heton bername bîyer mi yî sîyer kerd. Ama ica tidî yorum watono zaf yerîn ra, yu pê nehesîya. Mi çon çore va zerrê mi ber, zerrê mi binus, vajir mir, wa yona reb, ti selam kelom, ti xêr amê. Yakup Koçak, embaz, ti zon yo milet pê îdeolojîk fikra, pê tarîx xu ya, pê edebîyat xu ya, pê kultur xu ya, pê urfon edeton xu ya, pê cuyeyîş yesteqîn xu ser ancax bena milet. Kalko ma, dapîro ma, bapîro ma hetonî ke zon ma pê dadîyon ma ya ard û pê tek dêrvonon, dengbêjon ma ya ard resna tîya. Ti zey dengbêjon ma ra yo merdimo ercîyayê. Ama ona tidî ma vaj polîtîk, ma vaj kulturel, îdeolojîk, sanatsal, ma vaj înî pîyer lazim kî ma qal bikir. Înson ma aqil xwu pê aqil şara şut. Ma yi von qey yin şut pê aqil şara aqil xwu, guerê mi yin aqil xwu kerd çamur, kerd xirabin. Ma wazê pakê kî binê. Ini semeda ez binê inî bernameyê ma sê bernameyê tu di sê embaz yer nikên, lazim iz niken. Keşka di sê nî, di sê hezar sêr bikerê, çünkü ma ew çax zonê kî ma ver şî, ma vatên ma miletê ma bîya roşnayî bîya. Ha ma sêr. Rê rê yo sanatçî zî gen wa yo lawik vac, hama ma xeber dun. O qede ma on kî ze. Eke bo ez Yakup embaz zaf nizona, tey sanatçî ma êst populîzm dima şên. Mesela yên tîya sêr bike se von ya 50 kes o mi sêr ken. Von ez xwu rê akir von 250 kes mi sêr ken. Îca binden qîmet inî bernamon onênon belkî bizon, belkî mizon, ez nizona. Ama bo mi ya rê, roj herkes raştî fehm ken, roj herkes ez yeqîn ken. Her çî yê dî, her çî xêr. Tamam. Mi ya rê Elî Jiyan ard, mi tor Mikaîla, ez nika çî da ez înşallah yiz ona. Yakup embaz, cuwa verna embaz mi nîyer, ini derma peyîn embaz min o. Biwaz bîyer, ez yî dona sirasneyîş, têna dêr nî, yo bini şar ma yî bisiras. Têna sê yo dêrvon nî. Tidî miletê ma, sinî yo mileta, çinê ra ma tipîya mên. Ê von ini zurnacî, ini tamburcî, yanî qîmet hunermend xwu nizon. Hela ya, o kêmatî aslında çi nîya, sıkıntı nîya, vatê milet zaf muhîm nîyo, ez yeqîn keno senat her însunî d est, ew însun beşk ey bid tiber se, beşk însun rast se, çi qedî senat ken wa bikir, yeter ki ci rast. Ey ra dêr weş, tu dî tira vetîna derwîş aslında, o tu yo vatê z est. Dêrun weşo ancak sanatçî eşken vaj, gereka pê zerrê xwu wa vaj. Ez yeqîn keno zerrê Çolîg id eyeg zazakî ya da kultur ê zerrun ma ra yo vati, yo qal, yo sunik ya da yo dêr omeya vatiş se, ez yeqîn keno hem eya dêr hem o merdim zaf değerli. Yanî kum ben wa bi. Ey ra senat muhîm. Her însunî gereka senatçî yo het ra. Tamam? Ma bî sêr qalê xwu se, etya işte beraber kê mi çî est, dengiz nizdî, yanî Rû Sipî, yanî Akdeniz nizdî yo. Vêr mi ra yo şelalî yen şen, tîya xeylek înson yên mesaja nişîyon ri ma vaj. Ço eleqedar niken, xwu ra herkes sakîn. Ega mesela yin ra yo tene pîyerit se, bütün mehla top bina ser. Yin ra di heb pîyerit, ina mehla pîyer top bina yin ser. Ike çîz aw qirê. Inî bername evona ya. Ya des no heb sêr kên, ponc heb sêr kên, şeş heb sêr kên. Önemli çîyo est. Tidî von, tirkî von derinliği yi, yanî kuarê yi, xwarê yi. Ti hey çi qal kên, ew muhîm. Êr des no heb sêr kên, des nona rey, des nona heb merim sêr kên. Yo çî wazê ta bimus. Des nona rey, des nona heb merim sêr kên. 50, 100 serre, belkî 100 hezar înson sêr ken, inî muhîm. Kesinlikle, kesinlikle otir o. Tamam, ez musade xwu wazen. Musade, musade tu yo, ti saro çimo mi ser amê. Meto bira. Zimistono waxt mi ben, omnono waxt mi niben, ez a Antalya ti zon, ez gereka bicuy. O turizm id hefte peynî heftî çin, yanî hefte sonî, bayram iz çin a. Sê soy hotel wurzena şo yodîna. Ma Perîyodîk tor pîya ona 10 rojî de hêk farklî qonî ma inî çênon ser qal kî. Çimo ser, çimo ser. Tamam. Ez hêverî ma xwu çî kên, kum yo qonî ser çinek ma eşkên ser vinirse. Ez fikir xwu to ra vuno, têz, xwu azad ik. Tamam. Ma hêtîya. Tamam. Tamam, çimo ser. Tamam. Çimo mi ser xwu ti pîya bîgêr, xêr ser. Eyvallah, ma razî. Hadi şun şima pîyorîn weş ib, pîyorîn. Ti xêr amê. Wulay to ra êrdişê xwu derg a, ti xêr amê, selamet şuye. Yaqûb bira, reyna ser çimon ma amê. Ma dêrvaj ma, şaîr ma, edebîyatçî ma, tarîxçî ma, fîlalog ma, arkeolog ma, çond bi se ma ehend yo milet bina roşnayî ver şina. Ini semeda kî ma mijar xwu sey Gaxon TV, tabî kî ma hem sanatçîyon, hunermendon xwu vencî don yê ma dêro von, hem ma tarîxçîyon xwu, hem ma serkalon dernegon xwu, yavaş yavaş, wirde wirde ma bacê sîyasetçîyon iz on. Ini derheqê sey ma cî cîron ez vaj, ti dîn ser ti vacêr, felsefey ser vacêr, demokrasî ser vacêr, edebîyat ser vacêr, welhasil heto ekonomîk, yanî çi beşêk est, çi pêrêk est, ina dinya, şikir ez ê peron pîrûn eşkena biyar tewr qal bik, person ci pêrsin, ona qirî yo qisawet çin. Merdim wazena gurê dest merdimon bikir, ama ez hes kena Gaxon TV, şima bib endam YouTube ser, jimarê yî zêde, belkî YouTube ra xwu fînans bikir, ew çax çîyo ekîba teknîkî ruenir, dahana her ambaz yo bicê û o program bikir, zaf rind bîn. Inis pê paşta ben, Zazay çond çapkon kuy nîyê, çond xur wayir vîjên mîyim. Hetonî ma dernek nîyê, hetonî ma partî nîyê, hetonî ma meşon mekerî yürüyüşon, hetonî ma toplantîyon, konferanson mek, hetonî ma yo bînon fom mek, ma nibên çîkis. Hetonî ma desirmayê şar bikir, ma nibên çîkis. Desirmayê serdeston esla qebul nîya, desirmayê bindeston iz yo şeref û pîl, ama çi çar desirmayê iz kera çi gereka miletê xwu iz wartê vîcir. Zaza yo milet a, yo mustakîl zon xwu est, gereka cir wartê vîcir ma. Ma ona qal mekir se, yeqîn şima hesil ib, ma xwu lehçe vînê se, sek ma vaj pêl dara mazîyer, payîz ame bi ser, pel dar yen war, pêl guazîyer, payîz bi wextî yen pel yen war ben zibil. Ma eger wazên zon dadî ma zibil ib, xwu lehçe qebul kên. Eger ma wazên zon dadî ma azad ib, xwu sê zon qebul kên. Kom ma ona qebul kên, duest ma, ambaz ma, sê çimor ma, kom ma qebul niken iz duşmên ma nû, ma xwu donî qebulkerdiş. Iniz heq ma. O semeda hetonê inkê ambazêk ma sêr kerd. Saro çimon ser amê. Şima komok fikir ma rê, fikir ma ra nî, ini zaf yo çîyo muhîm nû. Çîyo muhîm aw kî ma fikir xwu yo bînon ra vac, ma yo bînî hetonêk eşkên yo bînon tê ca fom bikir. Yanî belkî ma pîr û pîya fom, mesela vatê mi belkî hetoyê peynî ço mi vaj ê sê pîya. Ama mutlaqa yo qal mo ra migir mi vaj ku ona nû. Se qala raşt, yo qala xelet, suçî lîsa ma vaj, nikina puç. Ma şar Rojhilata Binatîn, yanî Orta Doğu. Çik Ereb bên, çi Tirk bên, çi Kird bên, çi Zazay bên, çi ê milet bîn bên, ma demokrasî nesîb nêdîyo. Ma se qala raşt kên qirban yo qala xelet, o ma veraver yo bînon tim tim bên duşmen. Ina rind nîya. Ez ambazê mi taqîb kên zon. Her fikir ra bîye bên ambaz pîya semê qalkerdiş a. Ama her fikir ra nimebên hogir, yanî yoldaş. Têna fikir şima wa bi, fikir xwu miletê xwu bipawê. Çîyo raşt ino. Her wext şima weş û selamet ib. Înşallah yona mijaret, yona rey honc Zazakî, belkî na rê dêron ma vaj, belkî ma tîyatro qal bikir, belkî ma edebîyat qal bikir. Ama ma çi qal bikse ma kên, ma zon dadî xwu ser qal kên. Pê zon dadî, pê ênî zon dadî xwu ya. Dest pê kir. Çi muê xwu ra ben, muê pî xwu ra ben, çi zojyen abirîya şen cîyan. Çi waştî xwu ra pîye ken çon ser, çi bacî pîye nêkerd, çi şen cîyan. Kênê çi bena pîl, çi ra şena cîya. Laj çi ben pîl, çi ra şen cîya. Ti şuêr çaş, ti zon dadî xwu ra neşkên şuêr cîya. Zon dadî xwu ra meşuêrên cîya. Wartê xwu vejên û zon dadî xwu bisînên, ser dêron vajên, şîron biwonên, kitabon binusên. Çi lazim ken ê bikên. Inî pîyer helal. Sey şit dadî ma helal. Sey şit dadî xwu helal. Zazakî qal bikên, dêron vajên, Zazakî binusên, bimusên. Hetonê yona rey şima pîyer weş û war ib.